Esperanto estas. Esperanto estas. Internacia. Esperanto estas ĉefe utila por komunikado inter homoj de diversaj nacioj, kiam ili ne havas komunan gepatran lingvon. La vortoradikoj en Esperanto venas precipe el eŭropaj lingvoj, sed la gramatiko kaj la maniero kunmeti vortojn havas plurajn similecojn kun aliaj lingvogrupoj. Neutrala. Ĝi ne apartenas al iu aparta popolo aŭ lando, kaj pro tio funkcias kiel neutrala lingvo. Esperanto ne propagandas iun apartan nacian aŭ etnan kulturon, sed sukcese peras ilin, kaj krome portas sian propran internacian kulturon. Egaleca. Kiam oni uzas Esperanton, oni sentas sin pli egala el lingva vidpunkto kompare kun uzi ekzemple la anglan, parolante kun persono kiu havas la anglan kiel gepatran lingvon. Pro tio ĉio havas egalan rajton. Pli facila. Danke al la strukturo kaj la konstruado de la lingvo, estas kutime multe pli facile ekregi Esperanton, kompare kun iu fremda nacia lingvo. Mi lernis Esperanton dum 3 monatoj, post tio mi neniam lernis, praktikas de tempo al tempo, tre facile. Vivanta. Esperanto evoluas kaj vivas same kiel aliaj lingvoj. Kaj per ĝi eblas esprimi ĉiujn aspektojn de homa pensado kaj sentado. Se jes, ne aliĝu. Mi kore salutas vin. Mi pensas. Relative juna. La iniciatinto, Ludoviko Lazaro Zamenhof, elpensis la bazon de Esperanto dum multaj jaroj, kaj prezentis ĝin en 1887. Tuj post la prezento, pluraj komencis lerni la lingvon, kaj en 1905 okazis la unua granda internacia kongreso de Esperanto. Ekde tiu tempo, la lingvo evoluas, kaj riĉiĝas simile kiel aliaj lingvoj. Unika. Unu homo iniciatis la lingvon. Ĝi ekvivis kaj fariĝis vivanta lingvo dank' al sia taŭgeco kaj al tiuj kiuj lernis kaj ekuzis ĝin. Nun Esperanto estas plene funkcianta kaj tre ŝatata lingvo de multaj homoj. Tiu evoluo prezentas fenomenon unikan en la historio de la homaro. Rigardu, la etoso estas tiel bone ke oni ne povas forgesi. Riĉa. Io facila aŭ simpla unuavide ŝajnas esti malpli riĉa ol io komplika. Multaj homoj timas, ke pro sia simpleco Esperanto povas nur esti malriĉa. Sed dank' al sia strukturo, Esperanto fakte estas riĉa lingvo. Eblas kombini la erojn preskaŭ senlime. Ŝajnas paradokse, ke ĝi povas esti samtempe simpla kaj riĉa. Sed estas tiel. Ĉar estas tiom brile, ke oni povas principe iun ajn nocion esprimi per ĝi, ĝuste aldonante sufiksojn aŭ prefiksojn. Sed en Esperanto estas simple multe pli facile. Kultura lingvo. Ekzistas multe da libroj en Esperanto, kaj originalaj kaj tradukitaj.
Divers stilae cantistoi cae music grupoi usas Esperanton kiel lingvon en siae cantoi. Esperanto ancau estas usata kiel curiosajo en filmoi, cae quelcae filmoi estas faritae plene en tiu lingvo. Utila. Dum voyagioi. Estas tre interesse voyagi per Esperanto. Oni povas logi en la hejmo de aliaj Esperanto parolantoj, ofte senkoste, kaj tiel ekkoni la landon aŭ regionon de ene. Ĉiujare eldoniĝas libreto Pasporta Servo, kiu enhavas adresojn de gastigantoj en pli ol 90 landoj. Oni konatiĝas kun homoj, kun lokaj homoj. Oni vidas kiel vivas homoj en tiu loko. Tion mi faras per Pasporta Servo. Por trovi korespondantojn kaj novajn amikojn, por partopreni interesajn aranĝojn en internacia etoso. Speciale la renkontiĝoj kaj mi tie renkontos amikojn el mia propra lando kaj el aliaj landoj ankaŭ. Por interkulturaj interŝanĝoj en lingvo kiun ĉiuj partoprenantoj konsideras sia, do parto de sia persona kultura identeco. Lerno faciliga pri lingvoj. Lernado de Esperanto bone preparas ne nur infanojn, sed ankaŭ plenkreskulojn al pli facila kaj rapida lernado de aliaj lingvoj. Krome, ŝajnas ke tiuj, kiuj lernas Esperanton, ofte ekhavas emon lerni ankaŭ aliajn lingvojn. Kongrua kun interreto. Interreto forigas la fizikan distancon, kaj Esperanto forigas la lingvan distancon. Pro tio, interreto kaj Esperanto estas bonega paro por internacia komunikado. Ekzistas kaj programoj kaj komputilaj ludoj en Esperanto. La esperantlingva versio de la fama reta enciklopedio Vikipedio estas laŭ la artikolkvanto en la dekvina pozicio en la mondo. Ekzistas miloj da retpaĝaroj en Esperanto. Oni foje diras, Esperanto estas Linukso inter lingvoj. Linukso estas Esperanto en la programara mondo. Ankoraŭ ne tre konata. Pro tio, tiu ĉi filmo,